Azul d ameqqran ɣef kra n win iheddren lhedra-agi, anda yebɣu yili. A Leqbayel, a Tiqbayliyin, ass-agi-ni aql-aɣ le 25 février 2026. Ihi, Ḥsen Valenciennes, Ḥsen deg Uqbu, Ḥsen deg Welma. D acu ara d-iskiddeb wemɣar-agi n Valenciennes ass-agi? Ad d-hedreɣ ɣef snat leḥwayeǧ. Snat leḥwayeǧ-agi-ni ulac aqbayli i zeglent. Akken ma nella deg uqerru n useggas arma d amɣar d tamɣart n 100 sna, yiwen ur t-izgil. Sin leḥwayeǧ-agi f ara d-hedreɣ akka ass-agi. Tamezwarut, d ccehr-agi i nella akka tura, i yettɣiman akka leɛbad deg 4 n ṣṣbeḥ arma balak d 6 n leɛca s umki ara ččen, d Remḍan. Tis snat ad d-hedreɣ ɣef widak-nni d-yennan akken, ad sen-nekkes ismawen-nsen i Leqbayel. Maca ad yili d aqbayli, yettusemma aɣ-kksen ttaǧara-nneɣ, aẓar-nneɣ. Tin mi qqaren akken, ad s-kksen i yiwen lekwaɣeḍ-is. Déchéance la nationalité algérienne. Snat tlufa i snat leḥqent yal aqbayli. Ma yebɣa ad ifaq, ad yaki di leɛli, ma ur yebɣi ara, ur tesɛiḍ d acu ara s-ixdem Ḥsen Valenciennes. Ḥsen Valenciennes isbeɛbuɛ-d dagi, ittɛeggiḍ-d, isseglaf-d, iskiɛiw-d am uccen, d aya imi yezmer ad t-ixdem Ḥsen Valenciennes. Yerna d ameksa i d-ikker, rriɣ iman-iw un historien ur neɣri wara. Walakin ticki ara ṭalliɣ deg igad-nni i yerran akken msaki iman-nsen ɣran, yerna les historiens, les écrivains, les journalistes, qqareɣ i ṛṛuḥ-iw a Ḥsen Valenciennes, waqila imi ur teɣriḍ ara axir. Ihi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, anid yergazen ala ttazzalen deg lqern n ddunit ar tayeḍ, belli ad aɣ-uqmen isem, ad aɣ-uqmen lqima. Atan ussan-agi, ad tesmum ara. Atan wergaz, le président de la République kabyle, Ferḥat, atan deg Kanada. Azekka neɣ sellazekka waqila ad yexdem un discours, une conférence. Llan yergazen, imeɣnasen, le MAK ala tteddun, ala ttazzalen belli ad uqmen isem i uqbayli d teqbaylit. I kunwi, d acu mi selleɣ ussan-agi les lives, yerna d Leqbayel. Wa, ḥecmat, ilaq ad s-neḥcamem ɣef yigad itetten Remḍan. Win yeččan Remḍan, ad s-xedmen lfuṭu, ad t-awin ar lkumisarya, lkumisarya ad t-ceggɛen, ad t-awin. Sliɣ-as yiwet tmeṭṭut ṣṣbeḥ-agi-ni, tenna-d deg les lives-agi, am tagi, axaṭer tuɣal ɣer lmendad i tagi. Ilaq ad tsetḥim, ilaq ad tenneḥcam, ur ilaq ara ad tettem ɛinani. Ḥsen yebɣa ad iqleb taluft. D widak-nni yeqqimen akken ur yečči wara, ilaq ad yessetḥi deg win itetten akkenni. Tagi d tamezwarut. Amek? Nniɣ-as qqim i cceṛ. Amek ad d-iruḥ urgaz ad yini ilaq ad tsetḥiḍ belli ad teččeḍ? Deg ccehr-agi kan. Ih, ma xemmeɣ akken ilaq, ihi ilaq ad naf mimi lmal ad yuẓum, ad t-nḥettmet ad yuẓum lmal. Lɛebd yesɛan taqeḍɛit n wulli ad d-iḥḍer ccehr-agi, ilaq ad s-teḥqeḍ lmakla ɣef 4 n ṣṣbeḥ, arma d 4 wass ad ḥebsent. Ulac lmakla arma d lɛecṛa, ilḥeq-asent ččen. Ama i wulli, ama i tɣeṭṭen, ama i yezgaren, ama i yiɣyal, i lmal akken ma yella, i yiwtal, i yiqjan, akk ḥettmen. Imi ḥettem i lɛebd belli ad iqqim ur itett ara. I kečč wi k-innan qqim a ccer? Nniɣ-ak teqqim a ccer. Ad wen-d-ḥkuɣ tura tamacahut i bɣiɣ ad tt-xedmeɣ, mi ur tt-xdimeɣ ara, axaṭer ur ufiɣ ara amek ara tt-xedmeɣ. Nekk Ḥsen Valenciennes. Tagi en 2006, deg tmurt n Gremṭan. Ad wen-d-ḥkuɣ amek i xemmeɣ. Taddart-iw n yemma attan ɣef 17 n kilumitr ɣef Uqbu. Mi ssuq-nneɣ, anda d-nqeṭṭu, c'est dayem toujours deg Uqbu. Ad d-nṣubb deg taddart n yemma ɣef urgu, neɣ illa yiwen zzman ɣef uɣyul, ɣef uḍar i d-nettruḥ arma d Aqbu deg wass n letnayen ad d-nsewweq ar Uqbu, ad neqḍu, ad nuɣal. Tura d les fourgons, la les fourgons, en 2006-nni, yuɣ-iyi lḥal din. Gulma deg taddart-iw, deg Uqbu, Gulma, kumaṣiɣ bennuɣ lḥara d tamecṭuḥt i warraw-iw, wi ticki ara iruḥ yiwen ar dinna, ar tmurt taqbaylit, ar welma-agi ar Uqbu, ad yesɛu lḥara ar wanda ara yerr. Yiwwas deg Remḍan, ṣubbeɣ-d ar Uqbu, xemmeɣ akkagini, belli ṭṭalayeɣ leqhawi. Mella katin illi, yiwet lqahwa ur telli wara. Xemmeɣ, nniɣ-as, lukan tura ay tendeh tɛebbuḍt. Tura, aman n tasa, tzemreḍ anda tkecmeḍ azrib i tufiḍ, azrib ad teṭṭaleḍ akka d wakka, ulac leɛbad, aman n tasa, ad tḍeggreḍ aman n tasa, maɛlic. Mi ticki d widak-nni mi qqaren akken izewranen, indeh-ak uberriḍ. Ur ttaḍsat ara deg-i. Indeh-ak uberriḍ. Deg tlemmast n Uqbu, deg temdint. Ulac lqahwi ɣer terreḍ. Nekk ur sɛiɣ ara timussni ar ḥedd dinna. Lfamilya neɣ isɛa lḥara neɣ ad tqerreb ar uxxam, ad s-iniɣ ma d azal ɣer lbit lma. Ur sɛiɣ ḥedd. Ulac tfamilt-iw di Uqbu. Ruḥeɣ sewwqeɣ, ṭṭalleɣ akk lqahwi, nudaɣ-t-id, acḥal lqahwi yellan di Uqbu, aṭas. Dewwreɣ-as-t-id akken ma llant. Yiwet ur telli wara. Même tidak-nni anda tessen l'alcool, llant snat anda llant l'alcool, ṭṭalleɣ akka gar tewwurt, firmint-id zdaxel, mi sliɣ i ṣṣut ar daxel. Ṣṣut yella zdaxel lqahwa, mi qeflen-tt-id s tsarut zdaxel. Ḥaca imeddukal-nsen ilaq ad iɛeggeḍ neɣ wissen d acu ara yexdem, belli ad s-llin tawwurt ad yekcem, ad yeswa une bière, ad yis af iman-is. Alors nniɣ-as xemmeɣ deg uqerruy-iw, a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ẓriɣ belli tilaq i teḍra yid-i am Muḥemmed Uharun. Bɣiɣ tilaq akken. Mi iman-iw ur ilaq ara. Nniɣ-as ad ruḥeɣ ar ujurnal Liberté deg teswiɛt-nni, yella ujurnal Liberté. Ad ruḥeɣ ad ẓreɣ ḥedd les journaux-ines, ad nadiɣ 10 medden iqeblen d acu ara sen-iniɣ ad t-nexdem. Nwiɣ ad d-awiɣ ajurnal-nni Liberté, ad ɣ-d-ixdem la photo. Ahi tayat Uqbu, tella leblaṣa-nni deg Uqbu, din deg leblaṣa-nni Uqbu, zdat la mairie, en face tewwurt-nni n la mairie. Ad d-awiɣ 10 medden, ad nefsi iserwula-nneɣ, ad nerr iman-nneɣ am akken ad nemsexday. Ad d-azzlen la police. La police ad ɣ-d-ɛnun. Ad ɣ-awin i 10 yid-neɣ ɣer lkumisarya. Ajurnal-nni ad as-nini, hat u hat. Nṣubb-d deg udrar, ar da ur nesɛi ḥedd, ur nessin ḥedd, dagi ad nesqurreb ar yexxamen, belli ad nexdem les besoins-nneɣ, ad nexra ɣef yiman-nneɣ, Smeḥt-iyi deg wawal-agi, mi d awal akka i neqqar. Ruḥ ad texraḍ, ruḥ ad tbecceḍ. Ay tura, leqhawi akk. Leqhawi ttwaxedment i wakka. Lɛebd ticki ara yebɣa ad imsex ɣef yiman-is, ad iqra, ad ikcem ar lqahwa, ad isew lqahwa, neɣ ad isew un demi, neɣ ad isew un limonade, belli ad yesɛu le droit ad iruḥ ar toilette, ad iruḥ ar lbit lma, ad ixra. Lqhawi yiwet ur telli. Amek? Amek? Ad teqfeḍ lerjul-ik, ad sen-tserrḥeḍ deg userwal-ik? Akkagi? Ihi, ur qbileɣ ara yiwen deg ddunit-iw ad d-iruḥ ad yi-d-yini acuɣer ur tuẓameḍ ara. I kečč acuɣer i tuẓameḍ? Ur uẓameɣ ara nekk. Ini-yi-d kečč acuɣer i tuẓameḍ. Ayen ay d-tiniḍ akkenni imi tuẓameḍ. Nekki ayen ay d-tiniḍ akken acuɣer i tuẓameḍ, nekk ur yi-yeɛǧib ara. Ssneɣ. Tebɣiḍ ad truḥeḍ ar lǧennet, ur bɣiɣ ara. Bɣiɣ ad ruḥeɣ ar ǧahennama. Ihi, ur s-ufiɣ ara deg ubrid i s ara neqbel belli ad tuẓumeḍ i lɛebd ur nebɣi ara ad yuẓum. Ihi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ilaq-aɣ taluft-agi ad tdewwer. Ilaq ad tdewwer, axaṭer aṭas yerna. D wid i mi neqqar Ihudiyen, d ahudi. Ad tsekneḍ axuni, ad d-teḥḍer 12, ad tqefleḍ tawwurt-ik neɣ ad tṣubbeḍ ar la cave ad teččeḍ. Ad d-taliḍ ad teqqareḍ i leɛbad uẓameɣ. Mačči d ddunit tinna. Ay Ihudiyen, beddlet. Ffɣet-d akka, mačči d Ihudiyen i nttett ṣṣeḥ-nwen. Ilaq ad nuɣal ar Leqbayel, a Tiqbayliyin. D widak-nni i yuẓamen akken ara yeffren iman-nsen, ara iqadren wid isetten. Acuɣer d nekki kan ara ten-iqadren? Qudreɣ-t ad yuẓem, ur s-qqareɣ ara acuɣer i tuẓameḍ. Mi ilaq ad yi-iqader setteɣ, aql-i setteɣ. Ma ur yebɣi ara ad isfuḥ ddexxan i setteɣ, ad ibeɛɛed ɣef yiman-is. Am win yettẓallan, tettẓallaḍ. Ruḥ ar dihin iman-ik tettẓallaḍ. Acuɣer d nekk ara iwexxren ssina belli ad tettẓallaḍ? Ihi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, yiwet tagi, taluft-agi wen-d-ḥkiɣ akka, belli bɣiɣ, lukan i ufiɣ 10 medden am nekk, aḥeqqi neḥbes lbaṭel. Ad ilaq ad nṣedder akka, neɣ ad nexdem tameqyast, ad ndewwer, ad nefsi iserwalen-nneɣ, ad nerr iman-nneɣ am akken nxerra. Kkes lemmas leblaṣa-nni deg Uqbu. Ad d-asen la police ad aɣ-awin. Bien entendu, tilaq i teẓra yaḍ-nneɣ am Muḥemmed Uharun. Mi ur ufiɣ ara 10 medden, ulac. Ma ttxedmeɣ iman-iw kan, ad uɣaleɣ d win i imesxen akken tala iman-is, Ǧeḥḥa. Asmi i yemsex tala iman-is, taddart akk tesker fell-as leɛyaḍ, yiwen ur s-yefki lḥeqq. Yerna ahit Ǧeḥḥa, asmi i yemsex tala, ahit yesɛa lḥeqq. Ihi, ad nuɣal ar wawal-nni i qqaren akken imezwura. D imeɛfan i ifuken aman, d imcemmten, d ucmiten i yettcemmiten. Ilaq ad tissinem sin wawalen-agi. D ucmiten i yettcemmiten, d imeɛfan i ifuken aman. Ihi, irgazen n ṣṣeḥ i yebɣan ad xedmen lḥeqq, atni-d akk deg leḥbus. Tura atni d-adreɣ, surfet-iyi i leɛnaya-nwen, ay ineḥbas, aql-i 14 n dqayeq-nni tedda la vidéo, ken-id-udireɣ ara. Ihi, ad nuɣalet ar wawal-agi, l'identité n ttjara. Ad iruḥ weqbayli ad yekkes ttjara-inu. ad yekkes lhedra-inu. Amek ay, ad yexdem akka, akka yi-d-uɣer ccɣel d tsarut, ad beddeɣ, ad uɣaleɣ ad heddreɣ lhedra-nni taqsemt-nni s Wehran-nni, neɣ amek ay yexdem, neɣ ma d lkaɣeḍ-nni, Reḥsen n Valenciennes, lpaspuṛ-nni-nsen, la carte d'identité-nsen, aḥeqqi neḥbas lbaṭel. Wagi nniɣ-t-id acḥal d la vidéo. Ar wasmi yuɣaleɣ d aqbayli, le mois d'août 80, i d-qqareɣ belli jamais steɛṛfeɣ s tin mi qqaren akken la République algérienne démocratique et populaire. Kkseɣ-tt seg lbal-iw. D acu? Lliɣ deg ukabar n l'FFS, qqareɣ-as ahit ad nebnu le socialisme, ad nexdem le système démocratique, un jour ad tɛiwed. Aqbayli ad d-iban, uqbayli, acawi ad d-iban, amẓab ad d-iban, atergi ad d-iban, acenwi ad d-iban, win yellan d aɛrab ad d-iban. Ad yili le système belli ad d-tuɣal tmurt-nni ar gar ifassen n kra n win i izedɣen tamurt-nni. Asmi ulac, asmi ẓriɣ, même l'FFS-nni iṭṭef abrid direction Lmuradiya. Dinna ufiɣ-d zdat-i irgazen d lxalat i yekkaten belli taqbaylit ad tili iman-is. A Leqbayel a tiqbayliyin, i awen-d-iniɣ. Tura tagini tezmer ad, ilaq ad teffɣem, ilaq ad tilim d Leqbayel. A Leqbayel ur nelli ara d Leqbayel, uɣalet-d d Leqbayel, kra n lechur, kra useggas, 3 snin, 10 snin, ar tili tmurt taqbaylit iman-is, tuɣalem ma tebɣam, ur d-heddrem ara, ur d-neṭqem ara, ulac fell-as. Mi tura, mi ur tellim ara d Leqbayel, mi theddrem s tagi i theddrem, uɣalet-d d Leqbayel. Ɣef acu? Ad d-tuɣalem ɣef widak-nni i yuɣalen akkenni d les députés n Leqbayel. Aqbayli ara tafem d un député. Yerna yvuti deg l'Assemblée nationale belli ad kksen les cartes d'identité, ad kksen les passeports, ad kksen l'identité i uqbayli nniḍen ur nuẓam ara neɣ yella deg lmak, la déchéance d'identité. Igad i yebɣan ad tili tmurt taqbaylit iman-is, neɣ igad i yettuẓumen. Ma yettuẓum, yečča Remḍan, igad i yeččan Remḍan, ad sen-tekkseḍ la nationalité-nsen. Wara iqeblen tagi, a Leqbayel, kra n wanda yella député d aqbayli, ilaq ad t-neɛnum, ilaq i netta imi ara tekksem l'identité-ines. I netta, ma ivuṭi, ma teslam ivuṭi belli la déchéance-agi de la nationalité i uqbayli, ilaq i netta imi ara s-nekkes. Ad nruḥ arma d axxam-is, ad s-nekkes lekwaɣeḍ-is, ad ten-nesreɣ, ad s-nekkes l'identité-ines. Ur ilaq ara ad yili wannect-a, a Leqbayel, a Tiqbayliyin. D acu i wen-d-yeqqimen? Tihudit ur d-ttawi ara i yelhan a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ma d wigi, ad d-iniɣ i yigad isetten, ṣṣeḥḥa-nwen, ččet ɛinani. D win i yuẓamen akken ar ɣur-i ara yeffren iman-is. Ilaq ad teqleb taluft. Widak-nni i yettṣubbun akken ar udayen-nni belli ad tfeḍreḍ, neɣ ad swen aman, ffɣet-d ar ubrid, teswem aman, ad tfeḍrem. D win i yebɣan, d win i yeqqimen akkenni i ccer, yumen yeqqim i ccer, i ilaq ad yeffer iman-is. D win i yettẓallan akkenni, yesɛa mi yettẓalla xemsa iberdan deg wass, i ilaq ad yeffer iman-is mi ara iẓall. Ruḥ ar texxamt-ik iman-ik tẓalleḍ. Ur ttcewwil ara igad ur nettẓalla ara. Neɣ ccyax-nni, les parleurs-nni, yerẓan akken iqerray n leɛbad deg 4 n ṣṣbeḥ arma d lɛica n tmeddit, lfejer, ṣṣbeḥ, ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, ad yesreɣruɣ uparlur nnig uqerruy, surtout ma tzedɣeḍ zdat lǧameɛ. Ihi annect-agi d ayef i d-qqareɣ toujours, a Leqbayel a Tiqbayliyin, sken-d iman-nwen belli ad d-tuɣal lhedra-nwen ar ifassen-nwen, ad d-yuɣal Remḍan gar ifassen-nwen, ad d-tuɣal tẓallit gar ifassen-nwen, ad d-tuɣal tmurt taqbaylit ar ifassen-nwen, d kunwi. D kunwi ara iḍebbren d acu ad tilim, mačči d rebɛa medden neɣ 10 medden i yellan, les députés n tmurt taqbaylit ad ttvuṭin dihin deg Lmuradiya neɣ anda tella l'Assemblée nationale. Lekwaɣeḍ-agi ad ten-kksen tura. Binit-d iman-nwen belli aql-iken-id da akken ma tella tmurt taqbaylit, d acu i wen-iqqimen? Ala teṭṭalayem deg yergazen, ala yettruḥun, yettnadin deg ddunit kamel belli ad aɣ-d-kksen deg lwesx-agi i neqqim akka, i nella akkagi, i temmeger akka tmurt taqbaylit, 63 sna-agi. Ur ɣliṭeɣ ara Leqbayel i yeqqaren i ṛṛuḥ-iw, i d-nniɣ belli nekk ar ɣur-i 54 mazal ur ifuk ara, le 1er novembre 54 mazal ur ifuk ara fell-i. Fell-i mazal ifuk le 1er novembre 54. Win ara yi-d-yinin d acu tura, ittusma ur gganeɣ ara deg lɣiran am zik, ur gganeɣ ara deg leɣwabi, ur gganeɣ ara deg idurar, aql-i gganeɣ deg texxamt-iw, da deg tmurt taberranit, tamurt-nni d win uɣeɣ akkenni, ala ttɛiceɣ deg tmurt-is, axaṭer ur sɛiɣ ara nnif, mi ulac irgazen i d wara nnaɣeɣ deg tmurt-nni d libiriɣ akkenni. Ulac irgazen ara yennaɣen, irgazen ara tt-ixedmen, ara tt-ibnun, nɣan-ten akk yiwen yiwen. Fuken-ten, leqḍen-ten yiwen yiwen. Aneggaru deg-sen d ameddakel-iw, ur tettuɣ ara, qqareɣ-t-id daymen. Ɛli Msili, skufren-t dagi deg cinquième arrondissement deg Lpari. Ihi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, snat leḥwayeǧ-agi, Remḍan-agi, la nationalité-agi, belli kksen la nationalité. Cekk ad d-iruḥ yiwen, err-t iman-ik, am akken ad d-iruḥ wergaz, ad k-ikkes ɛeryan akk. Ad tqebleḍ? Yerna ad k-d-iserreḥ ar berra ar ubrid. Ad k-ikkes ɛeryan arma yeǧǧa-k akken k-id-turew akken yemma-k. I kečč ad tesɛiḍ 30 sna, 40 sna deg leɛmer-ik, 50 sna deg leɛmer-ik. Amek ara txedmeḍ? Ah. Ad d-iruḥ wergaz yeqqimen i ccer, ur yebɣi ara ad yečč, ur yebɣi ara ad isew, kečči tettetteḍ, tkeyyfeḍ, ad d-iruḥ ɣur-k ad ikkes fell-ak sser. Ad kečč ara yekksen fell-as sser. Ad kečč ara s-inin, hey, ixuṣ-ik leɛqel neɣ tebɣiḍ ad teqqimeḍ i ccer? Ay, ar wedrar, qqim deg uxxam-ik, teqqimeḍ i ccer, iwacu ay terreḍ akka aqerru-k? Teqqimeḍ i ccer, tugiḍ ad teffɣeḍ. Beɛd akken, wexxer akkinna. Ilaq ad ndewwer taluft a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Win ad d-iruḥen, ad k-ikkes lekwaɣeḍ-ik. Ṣafi, ad tqebleḍ daɣen ad k-yawi ṭṭezdam-ik, ad k-yawi axxam-ik, ad k-yawi lmal-ik, ad k-yawi lmelk-ik, ad k-ikkes ɛeryan. D acu i d-yeqqimen? Acḥal-agi d ayef i ttɛeggiḍen. Ineḥbas-nneɣ, ur ilaq ara ad qqimen annect-a d lbaṭel, ad teṭṭalayem deg lbaṭel, ad tsusmem, ad tettaggadem, ar melmi? Ihi taluft-agi n Remḍan-agi d ayef i d-nniɣ akka, Leqbayel a Tiqbayliyin. Ar tagi i sliɣ, mačči i wergaz, i tmeṭṭut, selleɣ-asen qqaren-d, wigi tetten akaremṭan, wigi ttuqamen akaremṭan, ur ttsetḥin ara. A kečč iqqimen acu ur nettsetḥi wara. Neɣ mulac, akken i d-nniɣ akkenni, imi kumasiɣ, ayyaw ad nexdem remṭan, mi lmal ihi. Ula d netta d ṛṛuḥ, yesbeɛbuɛ, yettɛeggiḍ, ad sen-nanfet, ad uẓumen, ad sen-nini lmal-nneɣ yuẓam. D imaɛfan i ifukken aman, d imcemmten i yettcemmiten, irgazen d lxalat, ur nebɣi wara ad ẓren lḥeqq deg ddunit, yerna qqareɣ daymen, tigi normal ma yella. Tura qrib 15 n sna aya, nniɣ-as tigi ara ixedmen la révolution. La révolution d tigi ara tt-ixedmen, mi ulac. Ulac. Ansi ara wen-d-yekk ḥedd a wen-d-ihder a Leqbayel, a Tiqbayliyin? Ara wen-d-hedreɣ s teqbaylit deg Uqbu, s teqbaylit-agi heddreɣ akkagi, ulac ur nfehhem ara lehdur i d-qqareɣ deg Tezmalt arma d Sidi Ɛic. Ma akken deg Bgayet, Tizi Wezzu, lwayagi arma d Bni Dwala, tinna llan wawalen, ahit ara s-inin d acu d-iqqar akka umɣar-agi. Neɣ mulac. A Leqbayel, a Tiqbayliyin. L'adhésion. Tin mi qqareɣ akkenni, s trumit qqaren-as adhérer, l'adhésion. D tagi yugin Leqbayel. Ugin ad ikkin. Qqaren ḥaca. Ncallah, lḥemdullah. I leɛnaya-nwen. Ma ur teṭṭalem, ar wanda ɣ-issaweḍ, ncallah. Ar wanda ɣ-issaweḍ, lḥemdullah. Tagi, teslam-iyi-d, ay deg wasmi kumasiɣ lɣenna-agi deg les vidéos-agi tura. Aql-i deg 9 snin aya. Deg 2017 i kumasiɣ sbeɛbuɛeɣ-d, ttɣenniɣ-d, sreɛruɛeɣ. Yiwen ur d-isli, ugin ad slen. Ihi. Atta, tagini, belli ad tiliḍ afus deg ufus. Tiddukla, tagi. Ruḥ-d, tezluḍ lǧib-ik, ddem-d ambiyi n ṣṣerf, ldinar, neɣ l'euro, xelleṣ-itt, tger-itt deg lǧib-ik, aql-ik teddukleḍ d Ḥsen n Valenciennes. Teddukleḍ kra n win yellan d ameɣnas, aql-ik teddukleḍ d tmurt taqbaylit, belli ad tili iman-is, ad tili indépendant, ad d-tuɣal tmurt taqbaylit ar gar ifassen-ik. Deg kra yellan d lḥaǧa, ma bɣiḍ ad tuẓumeḍ, ad tuẓumeḍ. Ma bɣiḍ ad tẓalleḍ, ad tẓalleḍ. Ma ur tebɣiḍ ara ur tẓalleḍ ara, ur tẓalleḍ ara, yiwen ur d-ittruḥ ad k-iɛayyer. Ma tebɣiḍ ad tfeḍreḍ, ad tfeḍreḍ, yiwen ur d-ittruḥ ad k-irjem. Lqahwi ad llint, lqahwa yebɣan ad tfirmi, bab-is yebɣa ad tt-iɣleq. Deg ccehr-nni tella lqahwa nniḍen ara yellin, yerna ilaq ad tili, ad yili lḥeqq belli ma llant 20 lqahwi deg Uqbu, ilaq 10 ad llint, 10 ad firmint, ma bɣan ad firmint, ma umnen. Neɣ ma ulac, ccehr n Remḍan ad ikru lqahwa, win ur nettuẓum ara ad tt-ikru, netta ad tt-ikru. Ala, ad yili lḥeqq deg l'Assemblée populaire ara d-itteffɣent kra yellan d aqbayli, kra n win yellan d député, ad d-yini d acu i yebɣa ad t-id-yini, ad tbedd ddula lḥeqq deg tmurt taqbaylit. Mačči wi ɛeddan kan akka ad ixdem la loi ur nettɛedday ara, ara iḍurren Leqbayel. Ihi, attan deg 29 dqiqa Leqbayel. Ma ḍelmeɣ neɣ sɛiɣ lḥeqq, surtout ɣef Remḍan-nni d-nniɣ akken amek i bɣiɣ ad xedmeɣ en 2006. Ḍsiɣ-d, bien sûr ḍsiɣ-d, xaṭer llan lehdur, i d-sseḍsayen, mi wid nniḍen ahat ad zeɛfen, mi s-yenna tuɣal. Ihi ad wen-d-iniɣ tanemmirt, attan deg 29 dqayeq. Ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt i kra n win i d-ittḥessisen. Vive la Kabylie indépendante, libérale. Vive imeɣnasen n Lmak kra n wanda llan. Et vive les dirigeants n Lmak, igad yesɛan les officiers, imeɣnasen imeqqranen, igad iḥekmen, igad ur ẓriɣ ara amek ad iniɣ, mais ccifan n Lmak, ad asen-iniɣ vive, vive kunwi. Kemmlet akkagi. Ma d lprésident la yettmenṭar deg tmurt ar tayeḍ, belli ad aɣ-iweqqem, ad ɣ-issels iceṭṭiḍen, ad ɣ-iweqqem lqima. Ilaq ad as-tinim chapeau. Icekkeṛ-as dɣa yergazen i d-ikkaten deg-s. Amin, imi temmut akken yemma-s, truḥ-d taddart, ad tawi yemma-s-nni ad tt-nṭlen, iffer-asen lbalat-nni d igelzyam-nni, iffer-iten. Nnan-as: "Ihi anef-as i yemma-k dinna ad tfuḥ ɣur-k." Ihi lprésident-agi-nneɣ i yettmenṭaren akka deg tmura tiberraniyin, atan deg Lamrik, atan deg Kanada, atan deg l'Europe, deg l'Angleterre, belli ad aɣ-iweqqem lqima, ad ɣ-d-ittbin d irgazen, i kunwi ad tekkatem deg-s. Selleɣ-asen, ama d lxalat, ama d irgazen. Bɣiɣ belli ad ẓreɣ irgazen-nni zdat-i akka, en face de moi, ad d-wten deg-s, t-id-ɛeyyren, ad d-neṭqen. Ad asen-d-sekneɣ d acu i d lmeɛna n la liberté, d acu i d la liberté, d acu i d argaz, d acu i d tameṭṭut. Mačči win yelsan kan aserwal d argaz, neɣ tin yelsan kan taqendurt d taqbaylit. Xaṭi. Lsiɣ yakan yiwen useggas n 2023-nni waqila, lsiɣ taqendurt taḍeggalt-iw. Uɣaleɣ d Ḥasina n Valenciennes, uɣaleɣ d Ḥasina deg Uqbu, uɣaleɣ d Ḥasina deg Ulma. Mačči wi ɛeddan kan ad yels taqendurt taqbaylit, neɣ wi ɛeddan kan ad yels aserwal neɣ abernus, aql-i d aqbayli. Xaṭi. Ur ttuɣalet ara d Ihudiyen, ur ttawit ara tama n wadda, a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ihi, Remḍan-agi ad yuɣal i igad yettɣiman i ccer i ilaq ad ffren iman-nsen ar ɣur-i. Nekk ur tteffareɣ ara zdat win yuẓamen, d win yuẓamen ay iqadren, mačči d nekk. Tebɣiḍ ad teqqimeḍ i ccer, qqim i ccer. Tanemmirt, attan deg 33 minutes. Ar tikkelt nniḍen. Aya neḥbas lbaṭel, Ḥsen Valenciennes, ata dagi daymen ad d-isbeɛbu. Ahit, ad d-yaweḍ wass, ad d-ruḥen igad i d wa mɛawaneɣ belli ad ken-id-nṣufer. Mi iman-iw sbeɛbuɛeɣ daya. Tanemmirt, ar tikkelt nniḍen.